Christiana Awuni a utumi say na chi nyamo de wo bi ne tro bebre wotena sesa wode ka ensema kase mire bi obeka say wo yo ba na wo ware be ma woni bi a be ma hie ni de hwe na oba bi an ware bi da ware ni a wanya sika dada because o ware ni hie ni na so benya sika obaka kofa wo ba wo sin wo that time no wonye ni taste wow Christiana Awuni ne kan wo say Reverend Charlotte Oduro emme pagana fo nyina chew because in futuro party were to be egu ebimani because enne ebimu say o maware ho twitwi ebimu so maware egu ebimu so maware keka ebimu so moyire mo ye niema bi ebimu so mokrumu ye niema bi a enam teachings a Reverend Charlotte Oduro de beto abonten a wo mo fa ye nti ebi aware nso egu jema eno so eho ehye enti ya ma Christiana Awuni say Sister Charlotte Oduro me pa acho be pagana fo nya acho because where the yewu ma yentie nbra me chance on video bi anare kasa about Charlotte Oduro. Do you remember that video? The counselor Charlotte Oduro, you were not happy with the way I attack Emia. And then about the tabontin say we jawari and they've been separated for 3 years. What it? Minimum. Unte. And they make catchero. We jawari. Official statement to crab and Nikunu dia about beto ho. According to Nikunu no. A problem with submission on board day and stuff. And to meeting I say, Christiana Awuni we. Ni we asaka mama ni muaye dada. What? Any farmer no. Ni we mama ni muaye dada. Enti na wonim so that time no woka e ma ho asem na wonja yaware. Not yaware ase ana. E ho na mpese mi hu ansa na. No ni asem. No no minim say 3 years ni dia. Our jaware 3 years. 3 years. They've been separated for 3 years, but officially normally let her basis she say they are no more. To meet the first person about him say, hey, because me cow video ne pa me hear story ka fa ho. When do baby na go say too much. This woman is attacking us. It's attacking us and then and a holy Saint Mary ujaware enya nwanwa. Na nwanwa. Ewiase obi anim adichemu nsam sa. Obi anim the next minute, the next hour. Unimu die beto. Enti wo die wasem maya na se bibi ntowa na obi dia ba susuka. Na ayese otufuo se be wo kan kwase asem na akire emao minim because baby awu ho adwo no obi ho nyo no wo ho obi aware ase wuntimi mo nwuram enkanya wo ne nete won nete aware anase e na onim die ha no wom na wo always you attacking a ma attack ya ma no agya mema no wo de wo de aba ebi kura na de wo ye nti na nyame atua wo ka. Do you think it was about apologize to Yana? One my mamra so on ferry na nani anya yi a eso oba no oba ebe pacho said ye no work no wan kan yi fi se wuntimi so ro preko pe engu emma ma se nkire se wo munye se wo mu kunu no wo bu kunu akwaja wo chire ma wo bu no bu no kunu a aga ni kunu aja no so no na aja ni kunu so oba first no so won share wig Debbie on dress onye makeup after the na aba aso asem sebe sa na wiase ti o yeah enru so a wo nsem bebre kaka enru so a nti meka che wiase nyina se bibia ni a eye ntobo ase ni abotre ni entwa awrade na nim ni eye na oye ma ne ma sa wo obi asem a entowa susuka na we ya say na we ya asem obi asem ba ni asom esre ni abasa ento da woni ma de chem zam de beto so na twene wo obi asem ba na se umpe o nkamfo na emedidi natem sa pepe ebi betimi ato bibia betimi ato mami afuto bebrebe na what na ja wade. Hey, that's what I was saying. I was saying, hey, Christiana, I remember your video, pa. Man, chada mama ni anko no hunti no. They say they are better social media. Say we jaya worry. Wow. But we should wish her well. At least okay, you'll be ati saying ah. But once some kasa, also some brag. Some brag. No, na worry net is saying. What's who net is saying? Nya worry nyina na ede. Nya ni nyina na edokodoko a. Obi betimi amia nani ada no wan mia nani antra no wan wuo wuo awade ma so be ko heaven
Sasa na no wo pa. Sana no pa kire. Na wu na kwa heaven no. Wedi ya na social media teachers ni nyina ye ni nyina na wo se wo fa e de ball bra ebi wo ho a emboa ye ebi mu a wo hwe social media ware na de ware na ware ohun so bi kisi eyi posi mi kuna kisi mi sana be ma so hu se obi a share yi bi a o se meyere otususu a ye na otun ya akase e te ye di social media ware na chi a ya ware be funfun egugu akwentua makra